Үтүө күнүнэн күндү нэһилиэкпит олохтоохторо, ыалдьыттара, ыраах-чугас олорор күндү биир дойдулаахтарбыт! Эһигини Олоҥхо декадата саҕаламмытынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Хас биирдии киһи олоҥхоһут, хас биирдии киһи олоҥхо. Инньэ диэн тураммыт биһиги быйыл нэһилиэкпитигэр түөлбэлэр икки ардыларыгар олоҥхону ааҕыыны биллэрдибит. Кырдал түөлбэ олохтоохторо Сергей Васильев Борогонскай Эрчимэн Бэргэн олоҥхотун эһиэхэ ааҕан иһитиннэриэхтэрэ. Былыргы дьыл мындаатын быдан нөҥүө өттүгэр аныгы үйэ арҕаһын адьас анараа сиксигэр туруу бараан дойду туналыйар туоһахтатыгар 88 хайа алтыһар арҕаһаҕар 99 үрэх доҕордоһор туймуутугар бухатыыр үөскүөх буойун олохсуйуох устата-туората көстүбэт улуу толооно олоҕурбута эбитэ үһү. Ол толоон хара тыа хаймыылааҕа эбитэ үһү, күөх тыа күрүөлээҕэ эбитэ үһү, көҕүрээбэт көтөрдөөҕө эбитэ үһү, быстыбат быйаҥнааҕа эбитэ үһү. Ол улуу эбэ Улай киинигэр ураһа дьиэлэнэн, Эриэн Тойон оҕонньор, Эбирилдьин хотун эмээхсин диэн оҕонньордоох эмээхсин ыал буолан ыыр үктээн буруо таһааран олорбуттар эбит. Хара тыаттан хагдаҥ эһэлээн, булуҥ сиртэн буур тайахтаан, бултаан-алтаан, булан-талан Бастар бараммат баайдаммыттар, тохтор хороммуттар, тоттоммуттар. Ол гынан баран оҕонньордоох эмээхсин аан дойдуларын анаҕаһынан көрдөрбүтүнэн төрүөбүт Арсан Дуолай аһыныгастара алларааттан сотору-сотору адаҕайан тахсаннар алдьатан киирэр буолбуттар эбит. Уолугунан, уолугун төрдүгэр олорор оҕо саҕа оботтоох, уолуйан-таалыйан уһуктар улуутуйар улуу суорун оҕонньор удурҕаччы удьуордара үөһэттэн сотору-сотору өһүөннэ нээн түһэннэр үрэйэн тахсар буолбуттар эбит. Кэмниэ кэнэҕэс хомнуо хойут эриэн тойон оҕонньор Эбириэлдьин хотун эмээхсин илин астара элэмэстиэрин саҕана, кэлин астара кэрэмэстиэрин саҕана саннын байаатынан охсуллар хампа күөх баттахтаах көхсүн быһаҕаһынан охсуллар көмүс долгун көҕүллээх олус үчүгэй уол оҕо төрөөбүт. Олоҥхотун олоҥхо, ол оҕо арай биир хоноот биирдэнэн, икки хоноот иккилэнэн, үс хоноот үстэнэн үскүлэник үүммүт омуннаахтык улааппыт. Ол улаатан иһэн уол биир сарсыарда оронуттан ойон тураат, кырдал хонуга кылыйа оонньуу, сүлбэ далайга сөтүөлүү оонньуу, баай хара тыаҕа мастардыын туста баран-баран үөһээнэн да көппүтэ, аллараанан да тимирбитэ биллибэккэ-көстүбэккэ мэлийэн сүтэн хаалбыт. Оҕонньордоох эмээхсин уолларын сүтэрэн, омун аһыыга киирбиттэр, көмүс чыычаахтарын көрө мэлиппиттэр, алтан далбарайдарын адьас куоттарбыттар. Кинилэр даҕаны киҥкиниир хара тыа курдук киэҥ билсиилээх дьон эбит, баай хара тыа курдук бар дьонноох ыал эбит. Хонугунан тиийэн хотуттан ыйыппыттар, атахтарынан баран арҕааттан ыйыппыттар, сурах оҕустарын соҕуруу көрдөөбүттэр, илдьит, илдьит ыытан илин ирдээбиттэр. Ол тухары харахтаах көрбөтөх, кулгаахтаах истибэтэх, тумаҥҥа ууллубут курдук туоһута суох мэлийэн ууга устубут курдук олуга суох барбыт. Сээркээн сэһэттэр, ытык кырдьаҕастар сүрэхтэринэн сэрэйэн, көхсүлэринэн таайан, күн туллубатаҕа буолуо диэн, күҥэһэ быстыбатаҕа буолуо диэн бүтэйдии күүтэ сатыыллар эбит. Биирдэ кэтэһэн-кэтэһэннэр кэлтэгэй буолбуттарын кэннэ, күүтэн-күүтэннэр күүстэрэ быстыбытын кэннэ, анысханнаах арҕаа халлаан алын кырыытын диэкиттэн ат туйаҕын тыаһа хатарыылаах анньыы тыаһын курдук хабырҕаччы сиэрэн кэлэн тусаһаларын иннигэр тохтуу биэрбит. Оҕонньордоох эмээхсин уолларын сураһаары ойон тахсыбыттар, ол тахсан көөртөрө, көрдөр харахтарын дьүккэтэ, көтүрдэр тиистэрин милэтэ, көмүс чыычаахтара илэ бэйэтинэн бу кэлэн турар эбит. Үөрүүлэригэр көмүскэлэрин уута күөгэс гына түспүт, харахтарын уута халыс гына түспүт. Хапсаҕайдык харбаан ылбыттар, сымсаҕайдык сыллаан уураан барбыттар. Ол кэннэ өйдөөн-дьүүллэн көртөрө, уоллара үс төгүл үрдээбит эбит, түөрт төгүл төлүһүйбүт эбит, муннуктаахха дылы дараҕар сарыннаммыт, кырыылаахха дылы мөтөгөр түөстэммит. Дьапталҕа тимир тас таҥастаммыт, кутуу тимир хоскуйахтаммыт, тардыы көмүс тарбах үтүлүктэммит, кыһыл көмүс кырыылаах бэргэһэлэммит. Бэйэтэ даҕаны айыы оҕото буолан алыс ыраас киһи эбит, күн улууһа буолан көстө үчүгэй киһи эбит. Куртуйах нуоҕайын курдук куударалаах бэскилээх эбит, эрэдэһиннээх үүн тиэрбэһин курдук эрилкэй харахтардаах эбит, хара саһыл кутуругун харсыһыннары уурбут курдук халыҥ хаастардаах эбит, кыһыл саһыл уорҕатын сахсыйа оонньообут курдук кытархай иҥнэрдээх эбит. Улуу тайах уллугун уҥуоҕун умса туппут курдук уһун сыыйыллаҕас муруннаах эбит, таба кыыл акымалын сибиитин нарылаан оҥорбут курдук чараас уостаах эбит. Оҕонньордоох эмээхсин үөрүүлэрэ үрдээтэ, үрүҥ күннэрэ сырдаата, олуктара кэҥээтэ, уоттара күөдьүйдэ, ыалларын ыҥырдылар, үөлээннээхтэрин үҥүөрүттүлэр, мааны таттылар, малааһын оҥордулар. Алаас сыһыы ортотугар аҕыс салаалаах аал кудук маска киирэн анды сымыытын курдук алла таммалыы турар араҥас илгэтиттэн аһыы сылдьыбытым. Өлбөт мэҥэ уутун курдук үллэ сүүрүгүнүү турар үрүҥ сөлөгөйүттэн уймахтыы сылдьыбытым. Ол сырыттахпына үөһээҥҥи үс халлаан үрдүгэр олохтоох үүс-аас бэйэлээх үрүҥ аар тойон ыйааҕынан күн-ый күлүүһүнньүгүнэн аатырбыт Күкүрдүүр Боҕо бухатыыр кэлэн ыҥыран илдьэн күн таалалыыр көмүс хайатын үрдүгэр Дуудах Харах уус кыһатыгар тоҕус түүннээх күн уһааран, өлбөт мэҥэ уутугар үс түүн күн сөтүөлэтэн, сылайбат сындааһыннаата, өһүллүбэт үрдээһиннээтэ, тохтубат хааннаата, тостубат уҥуохтаата. Бухатыыр киһи таҥнар таҥаһын, буойун киһи туттар сэбин, айыы киһитэ тардыстар талаһатын, аналлаах атын аҕалан биэрдэ. Ол курдук үс халлаан үрдүгэр олохтоох Үрүҥ Аар Тойон икки күлүктээх эмньик кулун ааттаах Эрчимэн Бэргэн диэн аат иҥэрэн, Айыы сирин аарыма баҕанатыттан анаабыт Орто дойду улуу бухатыырынан оҥорбут үһү диэтэ. Аан дойдубутун араҥаччылыыр киһилэниэхпит диэн, күн улууһун көмүскүүр ыччаттаныахпыт диэн, эдэрдиин эмэнниин, эмээхсинниин оҕонньордуун Илээччи эмиэ эҕэрдэлээтилэр. Ол кэнниттэн бухатыыр киһи ойуур саҕатыттан тахсан, орто тииттэри от курдук тоноон, эргээн тииттэри эрбэһин курдук үргээн, тиэргэн тэринэн дьиэ тутунна. Байах тиит баҕаналаан, дул тииттэри тулаһыннаан, үс курдуулаах моҕол ураһа оҥоһунна уонна 30 былаастаах оронугар оруомчука түһэн, тэбиэн кыыл тириитин тэллэх гынан, сырха эһэ арбаҕын сыттык оҥостон, сур бөрө уорхатын туорхан оҥостон утуйан хаалла. Икки күлүктээх эмньик кулун аттаах Эртимэн Бэргэн ити утуйа сытан уутун быыһынан иһиттэҕинэ омуннаах аан халырык түстэ, ураһата охто сыыста, баҕана байаантаннаан ылла, онтон уһуктан кэлэн ураһатын үүтүнэн көрбүтэ тимир тыллык түүлээх, кырыйа балаһа кынаттаах Кырылас дүксүн даҕыл тумустаах, тутумнаах уон дэгиэ тыҥырахтаах, чааскы саҕа харахтаах, чаан алгый саҕа бастаах, үйэ өлөр өлүү бииһин өссөкү кыыл кэлэн өҥөйөн олорор эбит. Ол кыыл обургу, ол өҥөйөн олорон тойуо харах тумсун сототун таһыгар Тордурҕаччы охсоот, кырылаччы алып тумсун кынатын таһыгар ыһырхаччы соттоот, киилии даҥсайа, кэс туой олорбута. Элбэҕи да эргийдим ини, эҥини да көрдүм мин, ол тухары маннык туруоһу уҥуохтаах томороон, турар көрүҥнээх үктэллээх айыы киһитин адьас көрбөтөҕүм. Күн сири көмүскүүр, айыы аймаҕын араҥаччылыыр, кырдьык да сөптөөх киһи, кырдьаҕас оҕонньордоох эмээхсинтэн төлкөнөн аналланан төрөөн үөскээбит эбиккин. Икки кэрэ чуор кулгааххынан истэн болҕойон олоруу эрэ. Эриэн тойон оҕонньор аҕалаах, Эбириллэрдиэн хотун эмээхсин ийэлээх, икки күлүктээх, эмньик кулун аттаах, Эрчимэн Бэргэн Туспа ыал буолан дугуйдаммат, сэп-сэбиргэн тэринэн сиппэтин, миэхэ кэлэн, кыһын сүгэ тутар, сайын кыраабыл тутар, хара тыаҕа тириитинэн ыстааннаах, хаппыт хамыйах хонноох, хамначчыт уол буолан суорумалар сонорунуман соноотун, тарбан дагдайдын, бөлөнөхпүн бөскөйдүн диир. Буолуммат буоллаҕына, бэйэм бараммын самыытын саралаан, иэнин эрэн эриэннээн, соноҕоһум кутуруган сотторон аҕалыам диир. Онуоха биһиги киһибит омуннаахтык өһүргэннэ, улаханнык уордайда. Ураһатын улахан аҥаарын күлүк өттүн көҥү көтөн, тулааһын баҕаналарын тоҕута анньан таһырдьа ыстанан таҕыста, ол тахсарын кытта аннараа күтүр «Айакабыын, эчи куттаннахпын, аараттан мин тугум алдьархайай, кэбис, бэйэҕит кэпсэтин» диэбитинэн биһиги киһибит бэҕэһээ бултаан аҕалбыт булдуттан биир буут тайаҕы кытаахтаабытынан, сайыҥҥы күн тахсыытын туһунан санньылыйа көтөн бара турда. Биһиги киһибит өһүргэммитин өһүлбэт киһибит, атаҕастаммытын аһарбат киһибит. Араат мохсоҕол арҕаҕар тиийэн ыар ыалдьыт буолан, хоромньулаах хоноһо буолан, сут илиилээх, суухара тарбахтаах киһи кэллэ диир гына кэпсэтэн көрдөҕүм дии санаата. Алааһыгар сүүрэн киирэн, атын тутан таһааран, ымыттыбат ыҥыырдаата, холборуйбат холумнаата. Били Өксөкү кыыл үс былыты үрдүнэн өрө сойуодуйан тиийэн, араат мохсоҕол бастын сэргэтигэр магдас гына олоро түстэ уонна эмньик кулун аттаах Эрчимэн Бэргэн аҕыс агдабын алдьатан, тоҕус ойоҕоспун тоһутан илдьиккэ ыытта. Ойууру солоон ураһа оҥоһуннум, тумулу ыраастаан тусаһа тэринним. Сотору хоонньуга сытар холонноох доҕор аҕалыам, тэллэххэ сытар тэҥнээх доҕор булунуом. Онуоха араат мохсоҕол хаар булгунньах курдук сарайа үллэн таҕыста, дуул булгунньах курдук томтойо үллэн таҕыста, хараҕалаах уктаах хатан кырыыҥка үҥүүтүн харбаан ылла, содуомнаах суорба таас сүлүгэһин сулба охсон ылла. Онуоха туран аннараа күтүр, «Айыккабыын, эчи куттаннахпын, аараттан мин тугум өлүүтэй, кэбис, бэйэҕит кэпсэтиҥ» диэн убаһалаах биэни умса кытаахтаан ылаат, кэлбит сирин диэки көтөн күпсүйэ турда. Абарыы алыһа буолла, уордайыы улаххана буолла. Омуннаах өттө уҥаары гынна, өмүрэх өттө өлөрүнээри тиистэ. Ол ыккардыгар икки күлүктээх эминньик кулун аттаах Эрчимэн Бэргэн ый 30 хонугар айаннаан, ыал аххан диэх курдук ыал ыырдарыгар чугаһаан кэллэ. Кыталыктаах кылбаарытта сыһыы кылбайан көһүннэ, туруйалаах туттаарытта хонуу тунааран көһүннэ. Суол ыал суола харылыйан киирдэ, баай ыал балаҕана багдайан көһүннэ. Оччо көстүбүтүгэр гыныах киһи буолуо дуо, ойутан тиийэн кэлэн, эмньик кулунатын тойон сэргэҕэ туруору баайан кэбистэ. Ону араат мохсоҕол тэбэ оонньуу сылдьан алаас куулатыттан көрөн, абатыгар айаҕыттан кутаа уот кытыастан, чанчыгыттан сиэрэ уот саккыраан, омуннаахтык уһуутаан ылаттаата, хатыннык хаһыытаан ылаттаата, Содуомнаах суорба таас курдук сутуругунан өрүтэ ууммутунан хаалдьыктаһа киирэн иһэр хагдаҥ эһэ курдук туттуммакка чугуйбакка уун утары хааман кэллэ. Биһиги киһибит билгэтэ саннын тоһуйан дарайан, түөһүн тоҥуһун мөтөйөн, эмиэ илэһэ-талаһа курдук иннинэн утары киирдэ. Аал курдук анньыһа түстүлэр, килиин курдук кэтиһэ түстүлэр. Дьиэлээх киһи убаһа соннооҕу утары көрдөрбөтөх киһи эбит. Сарыы таҥастааҕы саҥа аахсыһыннарбатах киһибит, уйан сирэ буолаарай диэн охсубутунан барда. Айыы сирин аарыма бухатыырдара буолан бараҥҥыт ааһар былыт албаһыгар киирэҥҥит, Сырдык тыыҥҥытыгар ымсыырсан эрэҕит, үрүҥ күнтэн сүтэрсэн эрэҕит, тохтооҥ, уоскуйуҥ, киһилии кэпсэтиҥ. Бэйэҥ буор сир буулаҕа буойуна икки күлүктээх эмньик кулунаттаах эрчимэн бэргэн, кыыһырбыккын кыларыт, уордайбыккын уҕарыт. Чыҥкыныыр чыҥыс халлаан уола чуҥкунуур чуура бухатыыр хобун-симин кырдьыктанан, ити уоһугар уоһахтаах хараҕар хааннаах мэник уолу өлөрүмэ, буруону сабыма, ыалы эһимэ. Сыалыһар быарын курдук сылаанньый, үүс тириитин курдук мөлбөй, диэтэ Хаачалаан Куо. Биирдэ өйдөөн кэлбитэ, уҥа илиититтэн ким эрэ тардыалыы турар эбит. Маны эргиллэн көрбүтэ, тахсар күн сардаҥата чабырҕайыгар оонньуур, киирэр күн килбиэнэ иэдэһигэр тыгар, сир диэки көрдөҕүнэ сир сэттэтэ сибэтии буолар, халлаан диэки көрдөҕүнэ халлаан аҕыста сыдьаай гынар, сырдык мөссүөннээх үрдүк уҥуохтаах толору ньуурдаах кыыс-дьахтар кэлэн кыламана утуйан мөл-мөл ытыы-ытыы ааттаһа турар эбит. Билигиттэн биһиги киһибит сүрэҕэ хамсаан, сүргэтэ долгуйан иһиллээн олордо. Биһиги киһибит ити дьахтар саҥатын сөбүлүү иһиттэ, бу даҕаны атаах уолу өлөрөн албан аатырар биллибэт диэн буор сүгүдү дьаныарын бохтотуна санаата, ыстанан туран араат мохсоҕолу уолугуттан туруору тардан антах анньан кэбистэ. Онуоха арҕааҥҥы очуос тумул үрдүттэн өксөкү соһуйбут курдук үгүрэлии-үгүрэлии өрүкүтэн таҕыста. Аллараа улууһун атамаана, көстүбэт улууһун күүстээҕэ, уот урбалдьын обургу, уҥмут да буоллаххына уһукта оҕус эрэ, өлбүт да буоллаххына өндөйө тартара. Бу аан дойдуга араат мохсоҕол балта Хаачылаан Куо диэн харахтаах көрбөтөх, кулгаахтаах истибэтэх үтүө дьахтара үөскээн тахсыбыта. Ол ону эйиэхэ суорумдьулаары мин манна кэлэбин диэн охсуһууга түбэһэн, уһун уҥуоҕум урусхаллана сыста, кылгас уҥуоҕум кыралана сыста. Эриэн тойон оҕонньор аҕалаах, Эбириэлдьин хотун эмээхсин ийэлээх, Эрчимэн Бэргэн бухатыыр кэлэн, күүс өттүнэн күтүөттээри кылына киһини кырбаан, тыа хаанын тохто, кыһыл этин сэммэктээтэ. Мин үөһээ бииһин уола Чуҥкунуур Чуура бухатыыр, аллараа бииһин уолугар эйиэхэ хаан тардан, уруу тамайан, кырдьыкпын эттэхпинэ, бу Хаачылаан Куо эйиэхэ кэргэн буолуон сөптөөх дьахтар. Онон хонук хоннорбокко, ончу диэн уталыппакка, сип-сибилигин тиийэн кэлэ охсоҥҥун өлбүтү өрүһүй, алдьаммыты абыраа. Биһиги киһибит Эркимэн Бэргэн кэнниттэн эккирэтээри гынан баран, онуоха-маныаха дылы кэтэнэн көрүөххэ диэн уоһун уҕарытта, абатын аралдьытта. Дьиэҕэ киирэн уҥа ороҥҥо олорон кэбистэ. Уһун олох оҥкулун толкуйдаата, киэҥ олох кэскилин санаата. Кэккэлэһэ олорор кэргэнинэн кэрэгэйбин, хоонньоһо сытар холооннооҕунан хобдохпун. Онон бу кыыскытын миэхэ ойох аҕалыҥ, диэтэ. Онуоха оҕонньордоох эмээхсин: «Биһиги кыыспыт кирдьигин эттэххэ, суон иннэни туппатах, тоҥуулаах сүүтүгү кэппэтэх, туох да үлэни билбэтэх оҕо. Сүөсүһүтүнэн мөкү буолуо, асчытынан абааһы буолуо, дьиэһитинэн нэгэй буолуо. Ону омсолообот буоллаххына, кэргэн кэпсэт» дэстилэр. Эрчимэн Бэргэн онуоха туран: «Эрэйдэннэҕинэ иистэнньэҥ буолуо, аччыктаатаҕына асчыт буолуо, харахтыын хайҕаан, сүрэхтиин сөбүлээн олоробун» диэтэ. Уруу оҥостуута буолла, ыһыах ыҥырсыыта буолла. Көмүс айахтаах көҕүөр иһит аайы көйүү кымыс көөнньөрүлүннэ. Алтан кылдьыылаах алгы иһит аайы арыылаах хааһы астанна. Ол оҥостон ортолоһон эрдэхтэринэ, хотон кэннигэр хоро тойуга айманна, сэттэ уоннаах симэхсит эмээхсин сүүрэн иһэн, этэрбэһин быатыттан иҥнэн умса баран түстэ уонна ол сытан ытаабытын кубулуппата, ыйдыы-хайдыы сытта. Тугун сүрэй, тугун омунай, халлааны кырсынан хара суордар хаһыытаһан аастылар. Аһары дайбааһыннаах, арсыын тиистээх, уотурбат обургун, алтаатахтаах ала элэгэ сатын миинэн аллараа дойдуттан тахсан, үгэхпит үрүҥ чыычааҕын, хаппахчыбыт хара хараҥаччытын Хаачылаан куобарахтаны талан ылыам диэн, күн уотун көҕүҥҥү тардыам диэн. Биһиги киһибит Эрчимэн Бэргэн уолугар уһуктаан ылла, хабырыгар хабырынан кэбистэ, быччыҥын иҥиирэ дьороҕой балык курдук түлэҥнии оонньоото, күһүн этэ сорукулуой буочука обулуччутун курдук көрүтэ мөхтө, муйаҕын кэгэн саадаҕын иһиллийэн ойон тахсаат харайдьыта түспүт хара буолар курдук хап гынан ыстаан тахсан аналлаах мэннээх ат сылгытын миинэн кэбистэ, хоту диэки сылайа баттаата, кус гынан тумньулаан саайда. Онуоха ат сылгы очуруттан охсунан өлдө, тэхтэрин тэйбинэн көттө, эмэх мастары эмтэритэ тэбэн кэспитэ, эмээ эмээхситтэр курдук энэлиһэ хааллылар. Курдук айаннаан иһэр уҥуоргу саҕахтары улаҕаларынан урбаччытан көрдөҕүнэ, алта атахтаах, ала элэмэс аттаах, алын күүстээх кыдылы аллараа өттө айгыгыр быһыылаах, үрүт күүстээх кыдылы үөһээ өттө бүлгүгүр сарыннаах, дүлүҥ курдук мөкөччү, түүҥ түү, эт чаллах көрүҥнээх, сүүһүн хаба ортотугар соҕотох эт эт бэргэ харахтаах, аллараа дойду атаманна тахсан үгүрэллии-үгүрэллии иннигэр көрбүтүн ибилии кырбаан, туора көрбүтүн тоҕута сынньан кэлэн иһэр эбит. Ону көрөн баран биһиги киһибит эмньик кулун аттаах Эрчимэн Бэргэн обургу уун-утары ойутан тиийдэ. Иккиэн этиһиилэрэ эрдэ бүппүт дьон быһыытынан саҥата суох саҕынньах курдук саптыһа түстүлэр, сон курдук суулаһа түстүлэр. Эт да сутуруктарынан илиһиннэрсиэх дьон эбиттэр. Тиийсибит сирдэрин тэлитиннэрэн истилэр, уунсубут сирдэрин ойутуннаран бардылар. Ол курдук уон түүннээх күнү мэлдьи тэбис-тэҥҥэ охсуһан уохтара хараан, уҥуохтара хардастан баран, хата дьэ өй буланнар хараҕалаах уктаах хатарыылаах оҥоһуулаах хатан кырыыҥкай үҥкүүлэрин хабан ыланнар тыын сирбит, тэбэр сүрэхпит манан буолуо диэн түсүһэн киирэн бардылар. Ый 30 хонугун устатыгар уласса сылдьан умсарыта быраҕыстылар, ол тухары хайалара да аҥаардастыы хотуспатылар, өлөр үөстэрин булсуспатылар. Иккиэн бэйэ-бэйэлэриттэн өйөнсөн тураннар, холлорун этэ холотуйуор дылы, түөстэрин этэ түҥэтийиэр дылы охсуһан-охсуһан баран иккиэн тэбиис-тэҥҥэ күр гына сууллан түстүлэр. Көбүөх гыннар күүстэрэ быстан, өндөс гынар үүдээһиннэрэ өһүллэн, өрө ууммутунан өлбүт курдук тыыллан сыттылар. Ону чоордук истэн, улаан чуоҕур табатынан ойууттан тиийэн кэллэ, күн айыы бухатыырын көтөҕөн ылан күөх окко тиэрэ уурда. Табатын тас куҥун хайа анньан, хабахтаах өлбөт мэҥэ уутун ылан, быһар быһаҕаһынан таһын аҕыныахтаата, быһар быһаҕаһынан тамаҕын илиттэ. Онуоха биһиги киһибит уоһа кытаран кэллэ, имэ тэтэрэ кэйдэ, хараҕын чэмэличчи көрдө, түөһүн толору тыынна, ыстанан турда. Ойон тиийэн уот урбалдьыҥы көхсүн, хараҕын бөх чабычаҕын курдук дьөлө үктээн кэбистэ. Эрчимэн Бэргэн эмньик кулун атын миинэн, кыайбыт-хоппут киһи быһыытынан кылынын аах диэки атара дьоруонан айаннатан түһэн истэ. Ол истэҕинэ кыырай маҥан халлааны кырсынан кыталык кыыл кылбааран тиийэн кэлэн, кыйа көтө сылдьан кырыымпалаах куолаһынан кыҥкыначчы ыллаан барда. Эрчимэн Бэргэн барахсан иһээхтиигин буолан баран иннигэр иэдээн тоһуйда. Илэ бодоҕун тардынан ис эрэ, иэримэ дьиэҥ эстэрэ буолла, аал уотун умуллара буолла. Чыҥкыныыр чыҥыс халлаан уола чуҥкунуур чуура бухатыыр кэлэн, күҥҥэ булбут көмүс чыычааххын хаачылаан куону уоран ылан, хара таас сымыыт гынан ыйыстан кэбистэ. Өрүһүйээри гыммыты үрүҥ күнтэн сүтэрдэ, абыраары гыммыты аламай күнтэн араарда. Араат мохсоҕол охсуспутун, уһун уҥуоҕун урусхаллаан, чигиэн этин сэймэктээн, тимир ханаат быанан тиэрэ кэлгийэн кэбистэ. Уонна бэйэтэ сур бөрө буолан суоллуу сылдьан хара тыа баайын хастыы эһэн эрэр. Сойуо хара тумустаах, содуомнаах уон дэгиэ тыҥырахтаах өлөр өлүү өксөкү кыыл буолан өрө көтөн тахсан, көтөр кынаттааҕы көстө бүтэрэн эрэр. Тимир тириилээх, таас түөстээх, икки бастаах, илиэһэй бииһин бухатыыра буолан, икки атахтааҕы имири кырган эрэр. Үөһээ дойду үрдүк дьүүлүн сүкпүт, Аллараа дойду амырыыннаах аркыыбатын арыйбыт, Орто дойду улуу укааһын олохтообут, Үс, үс халлаан үрдүгэр олохтоох, үс аас бэйэлээх Үрүҥ Аар Тойон өлбөт мэҥэ уутун ыытта, өлбүтү өрүһүйдүн диэн эйиэхэ аат ааттаан илдьит хоруй ыытта диэтэ. Ити кэлин кырыытыттан кыталык кыыл кыыда маҕан халлаан кырсыттан сүптү сурулаан түһэн өлбөт мэҥэ уутун үөһээттэн ыһыктан кэбистэ. Ону биһиги киһибит хап гына хабан ылан, хаппат күнүн хайа анньынан уктан кэбистэ, соргулаах соноҕоһун ойо охсон уйулутта, быһа биэрэн быыппаһыннарда. Ол курдук омуннаахтык айаннаан истэҕинэ, арай дьэ, аан дойдутун араатыгар нэлэһийдэ, тойон кылыынын тусаһыта тойоно ол икки ардыгар аҕыс татаалхалаах аан халаарыы түстэ. Сэттэ ый быһа хараҥа биирдэ буолла биһиги киһибит иннигэр эргичиҥнии сылдьар икки хос бастаах чыҥкыныы-чыҥкыныы халлаан уола чуҥкунуур чуура бухатыр Суодарыс гына түстэ, билиҥҥи көрдөххө саа-саадах диэн саһыгар иилиммэхтээн кыайар эбит, төҥ куйах диэни долуой билбэтэх күүтүр эбит, ол да буоллар үөскүөҕүттэн хатан, кылаан халтарыйыах халыҥ тимир тириилээх киһи кылаан сынтарыйыах самаара таас түөстээх киһи эбит, илбиистээх үҥүү курдук икки саалаах тыаллаах киһи эбит, анныы тимир курдук аалыы кыырыы аһыылаах киһи эбит. Өттүгүн охсуна-охсуна үллэх-үллэх ойуолаата, иһин таһына-таһына эйэҥ-эйэҥ эккирээтэ. Оп куһаҕайдаах айыытааҕын тугун омунай, хамсанааҕын тугун халыаный, аргыый эрэ, аҕас туттаҥҥын аны аламай күҥҥүттэн арахсыаххыный, мин диэтэххэ киһи от-мас аһылыктаах, уу-хаар куттаах, орто дойду оҕолорун утары сабдыппат уорааннаах тыыннаах буолуоҕум Уу түгэн аһылыктаах иһиллэр эһиккэй үрдэллээх үрүҥ күн кэмин өрө кырдьыбыт үс хара сүнньүөхтээх буолуоҕум. Хаачылаан Куону хотун ойох оҥостоору хара таас гынан куртахпар хорҕоттум, ийэ кылааным энчи таласпытын иннээтим, тойон кылааным туора баһыытыйбыт тобоҕолоотум, араат мохсоҕол акаартыгар айаалаанан охсуһан уруу буоларын 30 күн уталыта, ыччат уһуурун Ый устата ыраатыннарда Биһиги киһибит үөһээ биистэр үттэнэллэрин өйдүүр киһибит, аллараа биистэр албынныылларын таайар киһибит, биир диэн имэккиспэккэ, икки диэн иһиллэспэккэ, түүллэр таас түөскэ түһэн кэбистэ. Онуоха аннара обургу, киҥэ-киин дуу, омуна омун дуу, туох да бокуойа суох тунайбатынан барда, Эрчимэн Бэргэн биир эмэ ортотунан курданан уһугунан дугунар, оспут буоллаҕына оһолломмотун диэн ханна эрэ хампа күөс кырыс хаалбын буоллаҕына хагдарыйбыт диэн туора көтөн тоҕуска дьулуйдаах туруук таас хайата күүстээх көрсүһэр күрбэ таас буоллакка бэрт тиксиһэр Хол дойду холоонноохторо холбостулар, тэгил дойду тэҥнээхтэрэ тиксистилэр, бэскигэ бырахтахха мэһэмээннэспэт дьон буоллулар, ыйааһыҥҥа уурдахха аҥаардаспат дьон буоллулар. Аан халарык аргыстаһан барда, добун халарык доҕордоһон барда. Баараҕай тиит баччаланна, уолах тиит урусхалланна, сыгынах сыылынна, дүлүҥ төкүнүйдэ. Күөл көстө, кута тиэрилиннэ, куба көхсө дьөлөрүйдэ, кус баһа быһынна. Ый орулуур 30 хонугун мэлдьи утуйбакка олорбокко охсустулар да, хайа-хайалара халыҥ тириини хайытыспатылар, хатан уҥуоҕу тоһутуспатылар. Ыта от курдук быһыта сынньан, үрүҥ тыынын өрүһүйэн ылла. Күн дьоно көрөн кэллилэр, айыы дьоно айҕаллаан турдулар. Бука бары бокуойа суох аан ийэ дойдуларын араҥас илгэтинэн эчэйбити эмтээтилэр, өлбүтү өрүһүйдүлэр. Өрөгөй талаан үүннэ, саргы-дьаалы салалынна, Улуу үөрүү буолла, уруй айхал улаатта. Олоҥхотун олоҥхо оҕонньордоох эмээхсин охтоохтон охтуман, саалаахтан самныман, сытыы тыллаах быһа эппэтин, уоттаах харахтаах тобулу көрбөтүн, иитэр сүөһүгүт күрүөлэннин, төрөтөр оҕоҕут уйаланнын диэн алгыс алҕааннар, энньэ тэрийэннэр, чаас анааннар, сыһыы муҥунан сыспай сиэллээҕи үүрдэрэн, хонуу муҥунан хороҕор муостааҕы холботон, кыыстарын Хаачылаан Куону Эрчимэн Бэргэҥҥэ эргэ биэрэн сүгүннэрдилэр. Ити кэлин өттүттэн Эрчимэн Бэргэннээх суо айан суолун тобулан, айан хаан аартыгын арыйан, аҕыс хайа арҕаһын ааһан, үс үрэх баһын туораан, илин атах эбирэ суох, кэлин атах кэбирэ суох эриэккэс үчүгэйдик иэримэ дьиэлэригэр эргийэн кэллилэр.